Allô, Guy? Olha, o que você Epa, sua câmera aí não tá, tá tudo escuro, pá. Olha aqui, não tô, ok. Hey, professor, I can see you. Can you see me? Tô te ver. Ah, microfone. Epa. Tá fugindo. Professor. Alô, Gui? Tá me ouvindo bem? Tá me ouvindo bem? Ei, pra você escolher. Bom, olha, se o irmão estiver nos ver, a gente tá aqui, pronto. É tecnologia, pá, estamos a tentar. Eu aviso ao amigo, o irmão Gui, para usar o computador, o coisa, como se chama? O mobile phone vai custar. Je dis à frère Guy, je dis au frère Guy, allô? Il devrait utiliser l'ordinateur parce que le portable, c'est pas. Aïe, feedback. Allô, Guy? Allô, Guy? O teu som, o que que tá se passando? Oh, Papa Ngudi Nganga. Mu kungwa una? Mu wa ngina. Ok, atu tatu tuna, mu mona una mpangi eto, Guy. Mu kumona una? Atu tatu tuna. Hello? Ah, keta wakana ko mbuta. Ok, ok. E mono e kunkamba, kenda, kavanga, e kunkamba, ata, mwe. Allô, Guy? Guy? Allô, Guy? Guy? Mu vova kena kansi mbuta. Oh. Guy? Oh là là, qu'est-ce qui va pas ici? Vingila fioti mpangi, eh? Papa Ngudinga. E diambu. E yandi microphone, microphone, c'est coupé. Son micro. Je dois lui envoyer un message pour, oh, Guy, oh là là là. Ouais, ok. Attends. Mpangi, vo mu kutala luna, mu kutumona luna, e yeto. Ok. Si twamokena Guy. Oh là là là. Ok. E papa, mbote twayantika moko, eh? E diambu ko. Mu diambu atu aya mu kututala ena. Guy? Guy. Vo mu kututala una, mu Facebook tuna, mu kutumona luna, tuzolele twamokena ye mpangi eto, Papa Ngudi Nganga ku Paris kazingilanga, ye mpangi eto zingila kuna Suisse, mpangi eto Augusto. Kansi yandi mpasi kena za kate toma, e masini mandi ka matambula ko. Ok. Si twamokena ye tata Ngudi Nganga. Tata Ngudi Nganga, kiambote. Kiambote mpangi ame. Lenda kutukamba, e papa, kwe wawutukila, nki vata diaku? Tutondele. Bonso bwena fu kieto, eh? Mwana Nkongo tekila kabaka mpova va yuti dia bantu. Bina manenanga mu kisonga, dina, mono nkumbu ame ngudi ya Lwemba, mbuta Lwemba. Mbuta Lwemba, ngudi ame vwilu mu luvila lwa Mpanzu, ye se diame vwilu mu luvila lwa Lusala. Ya wutulu, evo ya wutukila, ya butuka ku Mbanza Nzinzi, kuna Pointe-Noire. Ngudi ame musi mu Nsundi, se diame Nlinzi, musi Kakongo, ku Kadinda. Kansi mono kibeni ya sansukila kuna Brazzaville. E lumbu kiaki nge izingilanga kwaku ku France. Si, si. Kansi bonso buzeyi dio, kwa yeto mvita i mu mwangasa nsangu za lusansu lweto. Ingeta. Lusansu lweto i ndinga eto. Ingeta. I fu kieto, fu kia Bakongo bazingila kuna Angola, kuna Congo Brazza, kuna RDC, ye kuna Gabon. Allô? Ok, vous êtes en ligne maintenant. Allô, allô? Ok, ok, vous êtes en ligne. Ah, je suis en ligne. Ok, waouh. Papa, tuna mavimpi. Wa nge, mu kina una, kwenda ku ntwa, kwenda ku lumoso, kwenda ku ludinu. Singama. Ok, na. I una kadi wa na kolele. Kote tala nge mute, kote tala, kote tala. Utadi. Tala ku ludinu diankaka, ku lumoso diankaka. Ok. Au vo. Ingeta. Toma vwanda. Ingeta, i mono ndwa. Ite kutu, e polo kwa tu, ok, ok. Ok. Toma vwanda. kunikuki kwa. Mvwende, wenge mvwende. Mukina una. Ekukamba, ordinateur. Mvwende, i mono ndiayi. Mvwende, mvwende. Ok. Ok, mvwende, mono, i mono ndiayi. Ok, ok. Papa ngudi nanga ku Paris, mu kumona una? Ingeta, e mu landa mpe ngena. Tata ngudi nanga, mu vova kena. Papa ngudi nanga. Ku Paris ka. Yandi ndio kenge, ndio kenge nsuki, yandi ndio ngita mona, ndio kenge nsuki. Wange. Ah, yani, vene sinsu, vene sinsu, yani vo, i mono ndioyo. Ok. Yani vo, i mono ndioyo, nsuki mwene zo zindikukini. I una. Dia matondo. Ok, yani ukele vova, e papa ngudi nanga ute vova. Ingeta. Vova kwa papa ngudi nanga, mu diambu kiuvu ya ndidi, kadi kwa kawutukila. Vova kwa papa ngudi nanga. Lenda vutukila mena vova. Lenda vutukila kwaku. Ah, yavutukila, ivumbanisi. Mpasi vo mpangi eto kawa kwandi. Yani mvovo kwa nani una? Kwa papa ngudi nanga. Vova kwa papa. Ah, bonso kwandi bunsongele dio, ingeta. Nkumbu ame Mbuta Luemba. Ngudi ame, Ogi, mu kuwa una, mu kuwa una. Una, Ogi. Tata Ogi, yuwa. Mu kuwa una, mu wa tuna, wa tuna. Mu wa tuna. Isa vo, attends, mais yavingila. Wenda kamba vo twavingila. Cette histoire, c'est comment ça s'est fait là ? Mais on est en train de... Ça, c'est moi. Ah, ok. Ogi, mu kuwa una, ça marche, ça marche, Ogi. Ça marche. Ogi, ça marche, ça marche, c'est bon, ça marche. Attends, ils vont voir que c'est comme si je suis pas sérieux. Non, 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 ne t'inquiète pas, c'est la technologie, hein. N'importe quoi. Ewa. Ok, mu wa una, Ogi. Mu kuwa una. Vova to ndinga, Ogi. Ok. Ogi. Keta wako. Ogi, mu wa una. Allô? Ok, mu wa tuna, kumoni wo, ok, tape aussi. Ok, ne bouge pas. Oh, attends. Non, Tiffany, s'il te plaît, amène-moi les écouteurs avec fil, s'il te plaît. Non, ça va, on t'écoute bien. Fais vite, fais vite, fais vite. Ogi, Ogi. Naomi, donnez-moi les écouteurs avec fil, s'il te plaît. Ah, voilà. J'ai pris les tiens, là. Ils sont où ? Ça dit, Ogi, mu wa una, là, ils parlent à moi et je n'écoute même pas ce qu'ils disent. Bon, allô ? D'accord. Allô, on t'écoute très bien. Allô ? On t'écoute très bien, mu wa tuna. Aïe, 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 aïe. On t'écoute très bien. Allô ? Mu wa tuna. Allô ? Mu wa tuna. On t'entend très bien. Ah là là. Allô ? Tam tovi bien. Allô ? Ok, je vais lui appeler. Ouais, mais c'est avec ça et ça finit. Ne bouge pas, papa ngudi nanga. Ke diambu. Je vais lui appeler. Mabwidi, ya, ye. Allô, Ogi? Oh. Hein? Hein? Ok. Ok, vutuka, wiza ko, wiza, vwanda, Wenda kuna kunda, wafonga, twamona. Wiza. Ok, ok, vutuka. Atu muvingila yena. Non, il m'a dit qu'il va couper, il va revenir. Ke diambu ko, muvingila twena. Ok. Ewa papa, mavimpi luna, eh? Ah, masiama, masiama nanga. Mu sambila tuna mu diambu yo kimbevo ye ikote kuna, ok. E una. Ok, ok. Ogi. Ok, Ogi. O ngudi na mu wa una? Mu wa ngena. Ogi, c'est encore. Allô, Guy? Wau keta wa diaka ko. Oh. Kitukidi baba nge tata. Ok. Non, on ne t'écoute jamais, rien du tout, on n'écoute pas. Je lui ai dit, venez avant. À 30 minutes, on devrait se tester. Maintenant, c'est live. Ok, ok. Papa, twamokena kweto, hein? Ke diambu ko. Diambu ntangu. Ok, attends, il revient. Ok? Keta wa ko. Yandi kibeni mpe keta wakana ko. Ok. Ok. Epa. Ubaba. On va prendre le sign language, comme disent les Anglais. Ndinga nkatu. Ah, ndinga nkatu. Ai, ai. Vana kwa leke, vana na ze tecnologia. Lomba lusadisu kwa leke, na ze toma sala. Au mbokila ko? Il est frustré, Gogi. Ah. Vo bantu mu landa bena, mbuta muntu. Vova kwaku, papa, vova kwaku. Vo wizidi bosi tu. Ok, ya kunkatula. Ok, tumokena kweto, papa. Vo wizidi bosi tutatamana. Ke diambu ko. Ku Pointe-Noire wawutukila. Keta, ku Pointe-Noire yawutukila. Yasansukila ku Mbanza Mfwa, Brazzaville. Nate bu yayiza kwaku ku France. Nate lembo kiakiki kwaku ngenina. Tutondele. E wau, e kuna nsi eto Congo Brazzaville, e Kikongo. E atu mokena muna Kikongo, evo Kikongo vovanga yo. Eta, kuna nsi eto, kuna Brazzaville. Kuna. Ingeta. Tuzeye vo kuna mavata, e Kikongo vova, e wa kuna Mbanza, mboso Mbanza Brazzaville, e atu Akongo te yuvula. Kuna, Kuna mbanza Brazzaville Kikongo vova tuvovanga kio. Nanga i Kilari tuvovanga koko. Ok. Kilari tuvovanga kiayingi. Nanga mu mbanza zankaka bonso Dolisie, mbanza ya nene yenina. Ok, ok, ok. Kuna mpe ndinga Kikongo tuvovanga, Lutete, ye bonso bobo, nate bonso nge weta vaika kuna Pointe-Noire. Ok. Na Mbanza Nzinzi, nanga ku sambu diodio dia nani, dia Congo dia Brazzaville. Vo tukidi kuna Brazzaville, nate nge, bonso nge weta vaika kuna Pointe-Noire, Kikongo vova tuvovanga kio. Ok. Ok. Nzeye dio vo mpasi, kadi ku nsi a nsidusulu a bantu bankaka, mase mankaka, beta sidisila bana bau mu tetokela, evo mu teka nima kwa ndinga zau, mu bonga ndinga za nzenza. Ok. Ye, i dina twena mu mpasi beni. Nanga salu kieto wunu kiakiki, salu kiaku lumbu kiakiki, i mu vutu vana kwa bana, kwa mase ngudi, zola kubuka ndinga zau, e mu kubazayisa vo ndinga Kikongo, ndinga Kikongo, ka tulendi kio vilakana ko. Ka tulendi yo teka nima ko. E tufweti yo longesa kwa bana beto. Ingeta. Kadi mfunu kia luzingu i mu sisa mazayakala kwa bana beto. Ingeta. Ye mazayakala ma mfunu beni, i ndinga ntete. Ye landila ndinga i lusansu. Ingeta. Kadi vo wena lusansu, e lusansu lolo weti lo natina mu ndinga nzinzenza, wena kante mu kibeni ko. No. Weti vovela bakulu beto, kansi mu ndinga nzinzenza. Wena kana yaki yaki ko, kante mu kibeni ko. Kiadi, kiadi. Mpangi eto wele kwani. Yambula ya, ibusi tutatamana mokena, ya vova fioti kwa bantu. Si vous nous suivez, si vous nous regardez, veuillez s'il vous plaît faire un commentaire, posez vos questions, posez-nous vos questions. Alors, Papa Nganga va répondre et moi aussi je suis là. Se você estiver nos ouvir, por favor, pode comentar e escrever as suas perguntas, nós vamos responder. Ok, Papa Nganga, undoloka Guy mu bokela kena. Ke diambu ko. Allô, Guy? Ok. Allô? Ewa. Non, ka tuta wa ko. Bwena. Ok, wa ngina mu téléphone. Wa ngina wa muna téléphone, kansi ana wenda kuna télévision, kuna Facebook, kute mbwa, e ndinga kate wakana ko. Allô? Non, mais tu dois cliquer sur le link là. Allô? Alors, pour revenir sur l'écran, tu dois cliquer de nouveau, hein, sur le link là. Ok. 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 Ok, nge, vo bakidi ntangu bonso vutuka, tumokena tuna, tumona yena. Cliquez sur le link là, tu vas revenir. Ok, mu vingila tuna. Mu vingila tuna, ndinga utuzolele wa. Utuvana malongi, eh? Ok. Tutondele. Ok, tutondele. Papa. Kongo. Vova kwa papa. Mbesi vo kisidi e kima ngina bwesa kwa. Ok, mono, sia va. E mono kiuvu ngina kiau. E mono vuvu kiame, vuvu ngina kiau, evo atu azolele vo twenda kuna ntwala, tulenda kwenda ku ntwala. Mu diambu e kwaku Mputu tuna, mambu mengi tulongokele. Vo atu atelemene, azolele kwenda ku ntwala, enda kwenda ku ntwala. E ndinga eto, tuzeye yo vova kansi, akinkaka ke zola yo vova ko. E ndinga eto, tuzolele vo, aleke, ana eto alongoka e ndinga eto. Kansi, atu ankaka, kizeye ko vo kimolo, vo kondo kwa luzolo, kizeye ko. Ewa, e kiuvu ngina kiau, muna ngindu zaku, aweyi tulenda, ki tulenda vanga, mpasi vo e ndinga eto ka ivili ko, ana eto alongoka e ndinga eto. Mbenzi vo mambu mamonsono mavwidi ntu. Vo ka twena ntu ko, mu kwenda ku ntwala, mpasi zina kala. Nzinga, tuka ziwutukanga, e nzinga, zimbala mpe zizimbalanga. Aha, faut comme le latin. Ingeta, ingeta. I una. I dina lumbu kiakiki vo bisi Francia beti nwana, i vo batatamana longesa ndinga wo mu nza ya mvimba. Ingeta. I mu diambu dia lembwa vidikisa ndinga wo. Mu diambu Kingelezo mu tomboka, Ingeta, ingeta, kadi Kingelezo mu tomboka kena. Wau, bisi Falansa bena ye francophonie, ye bimvuka bia nkaka, binatanga bia biansona bifwene kidi vo bantu batatamana longokanga Kifalansa. Beto kwaku ku twenina, mu mpasi beni twena. Mono kibeni yatoma yituka, bu yamona, bu yayuwa vo ku Ngola, ndinga Mangala dieka neneva, dieka kula beni. Kiadi, kiadi, kiadi. Ka ngeta wo kwikila ko. Kadi mu mpasi ngenina. Ye bakunsonga vidéo mosi, muntu wa polícia wakala vovanga kuna Ngola, wakala vovanga mu ndinga Lingala. Kiadi, eh? Yakasi toma bwa va ntoto. Hey! Hey, hey. Kiadi, kiadi. Hey. Kadi kuna Ngola, Ngola i ntu. Ngola i mbanza kimfumu kwa Bakongo babonsono mbanza kwa Ngola ina. Vo Ngola, vo kuna Ngola bameni bwa, beto babo tubwidi. Tubwidi, ingeta. Mwene, i dina mu toma nata lusansu lweto, tala kwaku kuna Kongo dia Kati, ku Kongo Central. Bisukulu biena, bisukulu biena, koko ko bana balongokanga mu Kikongo. Oh, diambote. Ku Kongo Central. Bisukulu biena bilongesanga bana mu Kikongo. Oh. Ku Kongo Central, ku Kongo dia Kati, Kinshasa kena koko ko université ku balongokanga Kikongo. Université Kongo. Oh, kuna Kongo Central. Ingeta. Oh, kuna Matadi. Ko ina université? Kizeye ko vo i ku Mbanza Ngungu. Mbenzi vo nkumbu za ngungu kizeye ko. Ndenda ndebakana kansi kizeye ko. I mu kamba vo, mbweno za mpila yoyo yo zilenda nata bantu, vo bon, kadi ndinga zazonsono wizidi. Ok. Ok, on t'écoute, on t'écoute. Mavwanga, mukungu una wau. Ah, oh. Ngwa kene? Ingeta. Ok. Ah, mavwanga, ay, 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 ay. Kuniki, kuniki kiko. Kuniki kiko. Kuniki kiko, vanda mvimba. Yani ngangu zimanisi, ngindu zitini, kizeye ko kadi kadi amu da mavwanga mpasi. Ok. Ok, papa. Ok. Ok, papa, ngudi a ngangu vova kena. Vova kwa papa. Ingeta. Wau, vavete se tuna, ve se tuna wau, kadi zavo kiosi kina ko kasi mono muntu kifuta kifaki. Ay, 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 ay. Bon, au vo, wau, wau. Tunungini, tunungini. Mu nunga twena. Ok, papa ngudi nanga uta vova, ogi. Ingeta. Nge muniki kwa una, somba vanda mvimba. Kunikuki, ok. Kunikuki ko, vanda mvimba. Ok. Papa ngudi nganga si kamanisa bosi nge uvova, eh? Manisi kwame, bika mbuta kabaka mvova. Manisi kwame, ok. Kiuvu kiame kwa nge professeur Ogi, eh? Tata Augusto, utuvana ngindu zaku. Mu diambu yeto mu nwana tuna mpasi vo ndinga eto kaividi ko, eh? Mu diambu mase meto aenda kwau. Vidi. Kunikuki ko mu diambu atu ngete mona, ngete tala. Ok, mu ngwa una. Ok. Mu ngwa ngina. Ok. Ngindu tuta vana, mu diambu e ndinga eto, tuzolele vo mu vanga tuna mambu, mpasi vo ndinga eto kaividi ko. Kiuvu ngina kiau, muna mena uta mona, ngindu zaku we mena, ki tuvenda vanga, mpasi vo ndinga eto enda ku ntwala, e aleke alongoka ndinga eto Kikongo. Alors, muna ngindu zame, yani diambu, zeye vo, bon, konso diambu dina ye tuku diani. Kanele ko yani malongi ma Nzambi mena mpe ye tuku diani. Eto atu mpe tuna ye lusansu, tuna ye tuku dieto. Konso atu ena ye ndinga zau, e yeto mpe, esi Kongo, tuna ye ndinga zeto. Et puis, yani ndinga eto tuna yau ya Kikongo, ndinga imosi ya mfunu, ya kimpwena kibeni. Ingeta, ingeta. Ina, ye vo tadidi muna ndinga zankaka, si umona vo ndinga zankaka, za esi nkaka. Zau zikwiza bakanga e mvovo miankaka muna ndinga eto batula muna ndinga zau. Ingeta, modi Lingala, ingela, ingeta, ingeta. Ndinga za, vo tenge Lingala, si umona vo muna Lingala dina, vena ye mvovo miayingi mitukanga mu Kikongo. Ingeta. Kansi wau, vo tomene tala, kulendi mona mvovo mosi ko, e diambu dimosi ko muna Lingala, kulendi mona diambu dimosi ko muna Kikongo, dina ditukidi muna Lingala. Mu bakisa una. Donc, i dina vo, ingeta. I dina vo, yani Kikongo ndinga, ina ndinga mosi ya mfunu, tufwete, eto mosi, tufwete yo vana e luzitu. Fulu kina, luzitu ye fulu kina katomene muna zingu yeto. Kadi wau, bon, twawutuka kuna twawutukila, tukolele, tusansukidi, ana maswa tukala, e wau tukumini mase. Eto mpe muna ntangu yayi, eto i tufwete, savo, e sekola kwa yani ana, ingeta, ingeta. Longa ana, e mena twalongoka eto, kina tukala ana maswa. E wau yani diambu diodio dia ndinga ya Kikongo. Vo vena ye makanda mayingi. Konso kanda una dina ye ndinga. Ya Mafalansa ena ye ndinga au. E atu a Kingelezo mpe ena ye ndinga. Aputukezo mpe au kulu ena ye ndinga zau. E wau eto atu a Kikongo. Yani mundele kina kayiza vambula vo, yani, kintinu kieto kia Kikongo. Kaza kio kesa, vwidi kio kesa, kio vambula ndambu bonso una bakeselanga, yani, kati nkayi, kati nkosi, kati nkilu bakidi muna mfinda. Kazaya vo e kintinu kiaki kia ngolo kina, ena ye ndinga, ena ye kinkulu, ena ye mavwa mayingi ma kimfunu bena mena mau. Alors, tufweti vwa kubakesa akulu, kubavambula mpasi vo kakadi dia kingolo ko. Wa eto tufweti kala ye ngangu vena fulu kina. Eto tuna vo, tuzibwidi meso muna diambu dina, tufwete kala ye ngangu za longanga e ana eto kinkulu kieto ye ndinga eto. Kasunguna ko ndinga eto. E ndinga Kikongo, ndinga ya mfunu yina vo, e ana tuta guta afwete zaya ndinga ya Kikongo, e ndinga eto. Kadi yina ndinga mosi ya mfunu. Kina twayenda kuna Congo Belge. Ayingi akala bonso vo mbeni, ankaka vo mbeni, ka mbeni kibeni mu mpila yina lendele bakisila ko kansi, mbeni mu mpila bonso, na vova Kikongo, ah, nge ku vata tukidi. Na vova Kikongo, ah, nge kuzeye mambu mena una meta viokela ko muna ntangu ya. Ana vova Kikongo, ah, ngeye kizowa. Ana vova Kikongo, ah, ngeye, savo, keti mbevo, keti nani. Luvunu, i dina mwena, vo zietese yadi microphone miaku, tio mona vo, ndonga, ulolo wantu, sakamba vo, yani Kikongo, gwa igwanga, kansi kizeye vova ko. Mu diambu dia nki kwiza gwana ba atu agwanga Kikongo, kansi avova Kikongo ko? Mu diambu dia sia vo, kina akalanga maswa, e mase mau akala kubavovesa mu Kikongo, nkayi zau mu Kikongo, kansi yau, muna lulendo luna vo ka akundi kabokedi bonso, esi vata ko, esi keti nki kazeye mambu ko. Alors, muna tina nsoni zina, i dina bakala vo, yani se diani, evo ngudi ani mvovesele mu Kikongo, yani e mvutu mu Lingala kavutulwila. Lingala. Nsoni kate mona. I diau dizivana kibeni diambu dia mpasi mu ntangu yayi tuna. Mase mayingi ena ye luzolo wau, kadi nzeye vo, e diambu dio mu bakisa dio bena, azeye dio, ena ye luzolo lwa vova Kikongo, ye lwa sambula mpe yani Kikongo kwa ana au, kansi, ingeta, e diambu dia lukatikisu bena diau, i dia sia vo, au mosi, e yani ludimi ka luna lwa zezoka ko mu vova yani Kikongo, matu magwa kwani magwanga. Yuvula e mpangi ame una kuna Paris, nze mbote, mvila kene nkumbu kitomene gwa kadi, yani microphone kina makele vanga mavwa. Papa Ngudi? Ngudi a Nganga, e nkumbu mu écran una. Inge, Ngudi Nganga. Yuvula Papa Ngudi Nganga, se kakamba diambu ngolo vova. Vo zeye dio kadi ndonga ya atu. Wantu, i mpasi bena zau, i zau zozo. Yuvula kaka, ai mono Kikongo gwa igwanga kansi muna vova mpasi. Ai mono Kikongo gwa igwanga na vova mpasi. Wa nge kuvovanga ko. Weyi kwiza longela e ana ena uta guta. Yevo e ana ena utidi, vo kuzeye dio vova ko. E mona muna Bible au vo, e muntu kalendi vana kima kina kazeye ko. E diambu lendi longa kwa muntu, i dina, we bavova muna Kikongo. Toma gwa i toma samuna. Ka wau? Samuna. Ingeta. E toma gwa i toma samuna. Wa ngeye wawa, kansi ndambu kaka kutoma gwa ko. Kadi zeye gwa, kansi kuzeye vova ko. Weyi samunwina kwa ana ena uta guta? I mpasi tuna zau. Kansi wau muna vutuka muna sina dia diambu. Ingeta. E Kikongo ndinga eto, tufwete kala kibeni ye kingolo kia zayisa, kia samuna, kia longa. Guta, yani Kikongo. E mono kasungula ko ngina ye ana ena vava. Avo, ana au kulu, kwaku Mputu awutukidi, kansi au kulu, vova bavovanga Kikongo. Ah, diambote. Mu visa una? Tambula lukofi, wa, diambote, wa. Mu visa una? Sa vo, vova bavova Kikongo, kadi mono se kizolele bwa muna ntambu una ko. Kizolele bwa muna ntambu una ko. I dina. Alors, longi ndendele vana vana fulukina. Idée sa vo, eto mase. Mase, mazono, ana maso tukele kasi unu tukitukidi mase. Eto mase, tufwete kala kibeni mbakisilu, ye ngindu, ye ndwenga. Si, ingeta. Tufwete kivana mpe kingolo kia sa vo. Même kanele ko vo mono se kizeye vova Kikongo, ka diambu ko, gwa igwanga kasi kivovanga ko. Ka diambu ko. Kasi ndendele mona e mpangi ama, bonso e mpangi ama, ngudi nanga una. Mbudi na, we tulendele vangila, kadi mono yani Kikongo gwa igwanga, kasi kivova kio ko. Wau me nzolele, ana ama, ana ngeta ngita alongoka Kikongo. Wau ngeze Kikongo. Est-ce que tulendi mokena ko twavanga bonso kalasi, ye vo twavava konso mpila ina ndeko zina tulendele vana, tulendele vanga, mpasi vo, e yani ana ita alongoka. Alongokela Kikongo. E luna luzolo, luzolo lufwete tuka kwa au mase. Sa vo, abakidi nsoni, ayele sia muna poubelle, ele loza, yani nsoni. Kadi nsoni kwani kaka zina vena, ve? Nsoni. Tuka kuna Kinshasa, nsoni. Tuka kuna Luanda, nsoni. Tuka kwaku Mputu mpe, nsoni kaka. E sina kia diambu, nsoni. Nsoni. Kadi vo kuzeye ko, yani yana seza kusanza wena, oh, wa nge papa, kina wakala mwana swa. E weyi wakala vangila, ngudi aku kakala kuvovesa mu Kikongo, e weyi wakala kadila. Wa we, nde ki kuzayidi e vova Kikongo ko. Mwene nsoni zivwete yani se, zivwete yani ngudi. Kavena diambu dia nsoni ko, papa mfumu nanga una vena, ena zingila kuna Paris, alendele kumona. Mfumu nanga, wau, kia ngangu tulendele vaikisila vena fulu kina. Kadi yeto tuzolele kibeni vo, ana twaguta, azaya Kikongo. Ye mono mosi mpe nse, ye mono mosi se diau vo nkatwidi nsoni, mono vo nzolele yavova kibeni Kikongo kadi muna ntangu ina nsoni zankala kumvwata. Wau mu ntangu ya ngizi baka ngindu vo, no ka diambu ko nsoni tulozi, kansi, tusadisi vena fulu kina. E papa mfumu nanga si kabaka ngindu vo, no, utusidi yau. Konso kia tatu kisalanga ko, ye vo konso kia lumingu kisalanga ko, lwizi, luvwandi, ngatikidi kulonga Kikongo. Mona una. Kadi ndinga eto, e nsi eto, tuna ye mavwa mayingi, e mavwa mo mawonso, vo tutenge diamant, tutenge mawonso, ye akento ambote mbote tuna ukasungula ko, tuna mpe ye ndinga mbote. Kikongo. Tutondele tata Gusto. Wau, 10 dia miniti misidi, si twazembuka, si twamanisa. Diambu tomene diata, yambula vava fioti, mu diambu atu mu kututala ena. Quem tiver nos ver, por favor, põe no comentário, a gente vai, vamos ver o teu comentário. Si vous nous regardez, veuillez commenter sur la page, sur Facebook, on va lire vos commentaires. Papa Ngudi, Dodokolo, dodokolo, dodokolo. Diambu dimosi, unu, tulendele vova, bonso vo, tukisongele nlemvo eto mase, kadi, kansi tufwete vova mpe kwa au wana. Kadi au wana mpe afwete kala ye luzolo lwa longoka yani ndinga yoyo. Kadi vena ye mambu mankaka, lwaka ku Mputu, e Kifalansi kikotele, akundi akotele, kuna nsi luna eno bonso, kuna Angleterre, Kingelezo kikotele, sa vo, yani Kikongo beto kimona bonso vo, ka kena kwani kibeni mfunu ko. Ka beto zaya diaka ye mfunu. Mono ndendele kukamba, mbuta ama nduna ya landa, nduna wawutuka i bonso mono ngutukidi. Ndo Nzwau ya Johnny, João Ramos. Yani kakangama kuna Luanda, lumbu kia nkaka, Nkenge ezi ginda vo, yani muntu sinda ngadi kena. Nkenge vo avutu, ingeta, kadi wa ndombe kakala, ndombe, sa vo, walomboka. Ingeta, muna ngindu zau mapulusi au vo, no Sindangadi. Wau kina, ka Sindangadi ko. Non, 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 non. Tufwete kumvutula kadi. Ma Sindangadi mawonso mafwete vutuka kuna Sénégal. No, yani Nzombo kena Sindangadi ko, Zonza, Pakabwa, Masinda, Malenge, Lesi, Mase, Ezidi, ti kina kanda diawonso diayiza kuna biro kia mapolisi. Ezi kumvaikisa kadi vovele Kikongo. Kikongo kia mvukisa, hein? Kikongo kia mvukisa. Alors, vovele Kikongo, ayuvwidi yuvu mu Kikongo, wizi vutula mvutu za mbote. Vo si ezi kumvaikisa. Lumona, Kikongo kisadisi. Atu ayingi, vo lumokene yau si akamba vo, Kikongo kia tusadisa muna mpila yayi. Kadi Kikongo kina bonso identité, una tuvovanga. Konso muntu kafwete kala ye kimuntu kiani. E kina Kikongo, i kina bonso. Awau. Akenge, nge u Nzombo una, u Nkongo una. Yani Kikongo kuzeye kio ko. Mwene, muntu, bonso muna situ kia yani mbut'ama. Mu ntangu yanga kuna Sénégal kena. Ya, Sindangadi. Wanga ndundu minde. Mumona una. Nga kazeye Kikongo ko, nga kala kaka vo kazeye Kikongo ko, nga kuna kinani, aki Sénégal kati Masindangadi. Wau, mumona una. Idi au wana tuta wuta, afwete kalanga ye matu mena magwanga, ye mbakisilu. Mu zaya vo, konso muntu, vo wuti français, yani français, mwisi France, wele zingila kuna nsi zeto, wutidi mwana kuna nsi zeto. E yani mwana ni kawutidi kuna. Français, zaya kazaya yo, ye vo kazaya yo ko. Si kazaya yo. Si alonga Kifaransa kanele ko vo wutukidi kuna Angola, wutukidi kuna nsi. Si kazaya ndinga au, kadi ndinga au. Yani Amérique, yo, yani mwisi nsi eno Angleterre. Wutukidi kuna keti, kuna Chine. Si kazaya Kingelezo kadi ndinga nsi au eta vana e luzitu. E yeto, tuzolele vana Kikongo luzitu ye kimpwena. E yau wana tuta longa, afwete kalanga mpe ye matu mena magwanga. Mpasi vo balandanga, azaya vo ndinga mfunu, mfunu kibeni una mu zaya ndinga nsi. Ingolo zina ivanga, bonso mono kasungula ko, ingolo ivanga kwaku nzo, wana zaya Kikongo, i dina vovela Kikongo. Oh. I dina, ndombele ko kwa mase mawonso, ndombele kibeni kwa mase mawonso, eto kulu, twendi vangingi kingolo kina. Vo kuzeye dio ko, mona tata mfumu nganga una vena, kuna Paris, si twakubika, lukubikidi we lulendele longela na Kikongo. Vo kwaku nsi zazi, bonso Suisse, Genève, muntu nduna zolele. Lele kwiza mona, nkumbu ama Kikongo mwene yo, yakutudila nkumbu ama Kikongo. Alendele kwiza. Ewa, fwidi tusevo. Savo, eto ntima mia zibuka. Ale, nduna zolele longela Kikongo, ka vena diambu ko. Ka vena diambu ko. Sabe, ntu, mwene muna buka kia atu. Muna buka kia atu, vena ye muntu nduna diatisanga yani buka kia atu. Okay. Ya nduna i ntu. Wetu muvele ntu mitangwa. Atu ndonga ena ulolo wa, kansi vena ye ntu mitangwa. Oh, no, ntu mitanu mina vena, mitatu mina vena. E ntu, i nduna ya, bonso Moïse, kuna kanda dia Israël. Esa vo, tumwene ntu, tumwene Moïse, tumwene Aaron, tumwene kingandi. Mwene, buka ena kansi, e ntu, i miau mina, ye ntu, ntu wa muntu, i ntu ye. Eto savo twawutuka mpasi vo tudiatisanga nkangu. E wa mu diatisa tuna makanda. Ye. Yambula ye sisila tata Ngudi Nganga. Nganga Nzila, kadi mvovele kwa yingi, okay, wow, tutondele tata Gusto. Minuta mifweti misidi. Mitanu, tumanisa. Papa Ngudi Nganga, lenda kwa kuvova diambu dia nsuka, mpasi twenda kweto. Tufiaukidi. Nketi toma vutula matondo kwa mbuta muntu Ogi. Kadi yandi tomene sasila kibeni mpasi zi tweta yena kwaku ku beto Bakongo. Mu mintoto mieto ntete, ye mu nza ya mvimba koko ku twenina. Kadi ku Kinshasa, mbuta muntu songele dio, vo muntu Mu kivova Kikongo ku Kinshasa, babonsono si bakamba vo yandi weti vova ndinga vata, i sa vo yandi musi vata wena. Mu kiama, ndiona weti vova Kiswahili, kena musi vata ko. Ndiona weti vova Kiluba, wena musi vata ko. Ndiona weti vova Lingala, kena musi vata ko. Kansi vo vovele Kikongo. Oh. Mu mpasi twena beto. Mu mpasi kibeni twena. Mu visa una. Mu visa una. Oh. Kikongo kibadidi, eh? E lumbu kiakiki, mu mavata mamonsono ma Kongo dia Kati, i sa vo, vo vaikidi ku, vo sisidi Kinshasa, weti kwenda ku madimba ma nsi, mavata momo mamonsono, i Lingala kaka beta vova, e Kiswahili, e Kiluba. Kansi, vo vovele Kikongo ndinga aku, ngeye wena mu mitoto miaku, kitukidi musi vata. Beta sadilanga mpova zozo zo, kidi vo ngeye kibeni, wabaka mawonga, ye sisa lusansu lwaku, ye sisa ndinga aku, kidi vo wavwata kiyunga kia nsompa. Anlele ngani, nlele ngani, ngeye wele bonga, anlele ka ya ngeye ko. Ka nsoni ko, eh? Ka nsoni ko. Kadi Kiswahili ka kina kituka ndinga kuko, Kiluba ka kina kituka ndinga kuko. E bakulu baku, banwana kidi vo bakusisila kimvwama kiokio kio. Ngeye mbazi, mbazi, bwe una bo songa vo mono yateka nima kwa lusansu lwame, kwa ndinga ame. Buna ka ntemo ko. Mbenzi vo tufwete vutuka manima, kadi bakambanga vo, ndiona uvilakane nzila, fwete vutuka vana mpambu. Kina salu kieto, i mu bokela mpangi zeto, konso fulu ku benina, nanga, bonso busongele dio mbuta muntu, kulendi vana kima kikukondolo ko. Kadi kidi vo wavana Kikongo, fweti teka zaya vova Kikongo. Lumbu kiakiki babingi beta sosa mu vovela Kikongo kwa bana bau, kansi bau kibeni ka bazeyi Kikongo. I dina, bole bantu, bukaka nsongo, tuvukana, tusobasana ngindu, kidi vo twela ku ntwala. Ok. Ok, Papa Ngudi Nanga, tutondele. Professeur Auguste, tutondele. Laisse-moi dire un mot, si quelqu'un, il y a 11 personnes qui nous suivent maintenant. Si vous nous regardez, on va terminer, hein, dans une minute. Mais la prochaine fois, si Dieu le veut, samedi, venez, si vous parlez kikongo, venez s'il vous plaît. On est en train de lutter, hein, ça c'est la guerre mondiale. Si on baisse les mains, et c'est tout, c'est parti kikongo, c'est perdu. On doit lutter. Naomi, Naomi, vamos lutar para preservar a nossa língua. Venez, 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 venez. Venez, venez. Venez, venez, luvingidi, luvingidi, non, non, luvingidi, luvingidi, luvingidi. Yazolele mpe lomba kimbangi, mbuta. Vingila, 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 vingila. Vana kiambote, kiambote no, Frère Mpanzu, kiambote kieno, nkangu Ngola, kiambote kieno, vana kiambote. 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 Oh. Tunangini? Tunangini. Hey, nkumbu aku nani? Naomi. Oui, Naomi. Ingeta, Mungu. Oh, tutondele. Oh, professeur Augusto. Professeur Augusto. Tambula makonzo. Papa. Utukazole nsoni. Oui, kiambote kaka nzolele kuluvana. Ok. Oh, tutondele. Oh. Merci beaucoup. Oh. Ok, et papa. Ok, merci beaucoup. Au revoir. Non, mais il a dit, papa, attends. Ah. Ok. Ok, ok, Augusto. Allô? En tout cas, hein, chapeau. Allô? Mais wau, vingila, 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 vingila. Tiffany? Tiffany, nza, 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 sensual, sensual. Kwasula, kwasula, kwasula. Kimbangi tuzolele, mwe. Kiambote kwa. Te, tika bana kokotisa bana na nini te. Oh, ngai nalingaka bongo te. Vanda kiambote. Kiambote, kiambote kieno. Kiambote. Kiambote, Tiffany. Oh. Nzolele zayisa kaka vo, mono ke vova, ivova Kikongo. Vova, tula muna kutu. Mais tula muna kutu, vova. Nzolele zayisa kaka vo, mono mpe vova, ivova Kikongo. Mu kuwa una? Je sais pas. Mu kuwa ngina, mu kuwa ngina, vova kwaku. Parlez, ne crains pas. Mu kuwa ngina, vova kwaku. Vova. I kia nsangu. Nsangu za zau. Tumwene kiese. Ane tuvova Kikongo, yaye. Félicitations, wa. Twena mu kiese. Moi aussi, je parle Kikongo. Tondele, tondele. Wow. Mono mpe vovanga Kikongo. Mono mpe vovanga Kikongo. Tutondele Tiffany, wa. Bravo, coup de chapeau. Wa. Toma longoka, hein? Toma longoka. Longoka. Kata mana longoka. Wa. Hein? Tu veux dire quoi? Mais tu veux parler là. Mais vova, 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 mu kuwa ngwa bena. Désolé. Kiambote. Kiambote, il faut kiambote. En tout cas, Ogi. Mbuta Ogi. Ogi, coup de chapeau, hein? Ah, mu mvita zazonsono bamama, bayaya nwanisa, batunwanisanga, eh? Yani mbuta ukena vo, va appeler ya David. Savo i wuna tufwete vanga, i kingolo tufwete vanga, eto mase tulonganga yana, ukulu enda zayingi ndinga, ndinga nsi eto. Kibeni, diambu dia mfunu dina. Kadi vo tuvidisi ndinga, tuvididi eto kulu. Bo, eto kulu twatina kuna Lingala, Lingala ka ndinga eto ko. Ka dina kwani diambi ko mu zaya vova Lingala. Ka ndinga eto ko, ka ndinga eto ko. Konso muntu ye ndinga. Ok. E yani, mbuta yani vo, nioka longo yani vo, mutu na mutu na oyo ya ye, alengela oyo ya ye. Konso muntu ye kiani, avu na Kikongo vo kiaku, kiaku. Ya, gangani, gangani. Kianga. Gangani. Wa, uke diambu. Bon, tondele kibeni. Ok. Ok, tutondele. Dia matondo. Augusto, tutondele. Si vous nous regardez, samedi prochain, nous serons là, mais avec d'autres invités, bien sûr. Vamos estar aqui de novo, se Deus quiser, com outros convidados. Si vous parlez kikongo, venez nous joindre, on va parler kikongo. On n'est pas contre les Lingala, on n'est pas les ennemis des Lingala. Mais nous voulons seulement défendre notre identité. Nós não somos inimigos do Lingala, mas queremos defender a nossa identidade. Ok, merci beaucoup. Então, alors, Papa Luenda, kiambote, hein? Kiambote. Beno mpe bumosi. Tutondele, tutondele. Tutondele, nge mpe toma sala kiambote, sala kiambote. Confinement toujours, lukadi muna zinzo, lwendi sukudingi moko. Kiambote mu Kongoni. Yevo mu malu. Tuvanga choko, tuvana choko. Ok, bye bye. Covid 18, Covid 18, Covid 18. Mvidi miambi, mvidi miambi mia vonza, hein? Ingeta, Covid 18, ça veut dire Covid-19. Covid 18. Ok. Coronavirus. Ok. Alors, au revoir, bye bye. Ingeta. Tusala. Ok, matondo, luta misala. Matondo. Ok.